Bethuna silate kakhulu. Ubhaka enhla, andifuna ubona ubhaka ecala kwesitulo somntu today. Oh, Lelitha, khawusuke apho ngemva, uzohlala apha ngaphambili. Kule radio yokuqala. Sizama ukuhlanganisa into apha. hayi mema ndiyifuna ifrandi mna mema. Hayibo akuthandiswa kuwe. Yo hayi Yanelisa uyayibaxa kodwa ke ungena phi ngoku? Khawuze phambili wethu, soze ndibuyeke uhlale emva ubhali benza kuyeka babubhaleni subject. Sizohlala apha phambili. Why mem kuzoyinvigilator wena? Kutheni kufuna kuyinvigilate umuntu ezovela ahlale esithubeni athi denqa angenzi nix. Nothi umuntu uyajikeleza phakathi kwenu. Ngothi umuntu adikwe ngokabhalayo mina ndiyajikeleza. Kuba ndiyathanda futhi ndiyama ndithi ephepheni umuntu. Sizakuyenza naleyo. Yo. Right ke bethu 912C nazi instructions zaliphepha ndiyacela uba nimamelisise kakuhle ingangeni iphume kwecala. Bhala ngokucocekileyo. Kwela umgca xa ugqibile ngombuzo. Sukujonga impendulo yomnye. Musa ukujonga impendulo yomnye ndiyacinezela ndiyagxininisa phayana ndiya-emphasize ndiya-highlighter sukujonga impendulo yomnye. Sesidibane nawe kujonga impendulo yomnye apha. I will deal with you. I'll make sure that I deal with you. And ndizakwenza umzekelo ngawe. Ngafuni ukumisijengeze loo nto because izaba ngathi andimthandi xa ndenza umzekelo wakho. Do not copy other people's answers. Oh, mem. Hey. Sikuthi nyonyayi mem, inempendulo zakho. Into obuyifundile uzawuaplaya yona. Sekule 2 minutes bethunana ngekho ufuna ukuthandaza. Bakwethu sizulwini. Xa wethu namadla nke siyathandaza. Siyacela Nkosi kuwe ukuthi incwadi zethu zifunction singayilibali yonke into besithe sayifunda. Amen. You may start writing. Bethunani njongeni umbuzo, fundisani umbuzo kakuhle before umuntu aphendule. Jongisani kakuhle before umuntu aphendule. Bethunani ingathi zange sititshe apha. Hayini bethuna. Ingathi zange sititshe apha. Yo. Hayi bethuna I'm disappointed. Ingathi zange uMiss Jack walibeka tu inyawo kwa 12C. Bethuna nini nizawupasa? Bethuna basingangqondela abanye bebhala. Ngicela uyochama bethe. Yiba ngicela uMr. Shuba ukhaphe. Andikhaphe. Wena awukhaphe. Awuthi ufuna etoilet kanti? Hayi mem mem. Hayi into kanti uyenza etoilet sebe ungafuna ukhatshwa nje. Ndiyochama nje mshi. Bethuna nicinga sizelwe izolo. Nina nicinga sancanciswa idami izolo. Kanti cha mntana sekhaya ayihambi kanjalo. Masiyeke ke. -5 marks wena for uhleka kubhala. Chocho. -5 marks ngakuwe. Unfortunately, we cannot calculate the distance for you. Please share more details or ask another question. Hayi into litshoyo ngoku bethuna. Ngumlungu mem nikuthetha apha phandle. Bethuna ninoba ngaba bahamba nabahloli. Yes, mem ninoba ngabahloli, ngababelungu abahloli. Bhala khange ndithi thetha, khange ndithi makuncokola. Bhala.
Hey AI, what is the date today? Hayi Annelise. Yima ma'am, konke ndifuna uyizama apha. Today is 3rd of April, 2026. According to Christians, it is Easter, specifically known as Good Friday. Bayini bethuna ngithobile nditshoyo. Khange kuthiwe ngabelungu nabo abathethayo. Hey I, where are you? Not I, ma'am, AI. Hey AI, where are you? My current location is in South Africa at Kuzokanya Secondary School in the Eastern Cape Province. Nita. Shi, minus 15 marks wena for lo I umsebenzayo. Usho ukuthi plus kula 5 bewunayo uqaleni minus 20 marks kwezi marks uzazifumana for le test.